Mejuah-juah man banta kerina perpulungen kekelengen Tuhan, perpulungen jabu-jabu sektor 1 seh 5. Sendah seh me kita ku bas kebaktin PJJ-nta, i ja kami sektor 2 jadi tuan rumah mewakili kam kerina PJJ sektor 1 seh 5. Janah sibenaken kebaktin PJJ-nta enda alu rende arah buku ende-endenta, Kitab GBKP nomor 205 ayat 1 seh 2. Ope denga sioge Pustaka Si Badianta enda, ertoto kita gelah kebaktinta enda banci erdalan bagi si ngena ate Dibata. Ras kita ertoto. Bapa kami yang bertakhta di kerajaan surga, kembali kami datang ke hadirat-Mu, Tuhan, untuk memulai kebaktian perpulungen jabu-jabu kami. Kiranya Engkau hadir di tengah-tengah kami dan membukakan hati dan pikiran kami, sehingga kami dapat menjadi rekan sekerja-Mu di dalam dunia ini, Bapa. Mampukan kami, Tuhan, untuk tetap melakukan kehendak-Mu seperti yang Engkau harapkan di dalam kehidupan kami. Di atas segalanya kami mohon ampun atas salah dan dosa yang telah kami perbuat. Di dalam nama Anak-Mu Yesus Kristus kami datang dan mengucap syukur. Amin. Gundari seh me kita ku bas pembuken Pustaka Si Badia, emkap bahan PJJ-nta ibuat arah kitab 2 Korintus 6 ayat 3 seh 10, alu tema serayan si metunggung. Bagenda kata Dibata. La pernah tondel ukur ise pe ibahan kami, gelah dahin Tuhan la tersalahken kalak. Tapi i bas kerina perbahanen kami icidahken kami maka kami si erdahin Dibata kap. Si enda icidahken kami arah megenggeng i bas ngenanami kiniseran-kiniseran, kepiceten ras kebiaren. Megenggeng kami asum kami ipekpeki, ipenjaraken, bage pe irup kalak. Megenggeng kami i bas latih erdahin, la tunduh, janah erpuasa. Icidahken kami maka kami si erdahin Dibata alu kinibujuren, alu pemeteh kami, alu ate saber, alu kiniulin, alu penampat Kesah Si Badia, alu keleng ate si tuhu-tuhu, alu meritaken berita si tuhu-tuhu, janah alu gegeh si rehna i bas Dibata nari. Kinibujuren ipake kami senjata kami, subuk i bas ngelawan bage pe i bas njaga diri kami. Kami ipehaga bage pe igombang-gombangi. Kami ipuji bage pe ihina. Bujur pe kami, ikataken kalak nge kami perguak. Kami tempa la itandai, tapi kerina kalak nandai kami. Kami tempa enggo mate, tapi bagi indahndu, nggeluh denga nge kami. Kami iligas alu kiniseran, tapi la kami mate. Aminna pe ceda ate kami, lalap nge kami ermeriah ukur. Kami tempa-tempa musil, tapi enggo nterem kalak jadi bayak ibahan kami. Tempa-tempa la lit kai pe je i bas kami, tapi si tuhuna kai pe lit nge i bas kami. Sibar em. Marilah sibigeken penjelasen arah panditata nari. Ope denga kita megiken Kata Dibata, si pebulat ukurta mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, supasana kami i bas perpulungen jabu-jabu kami bas wari enda, guna ngorati sada bagin i bas KataNdu, Kam dage si ngajari kami petangkas alu KesahNdu si Badia, gelah banci kami kerina ngantusi makeken KataNdu bas kegeluhen kami. I bas AnakNdu Jesus Kristus kami ertoto. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, enggo ndai iogeken man banta kerina, 2 Korinti pasal 6 ayat 10. Maka bahan renungen perpulungen jabu-jabunta enda, enda e me surat Rasul Paulus man perpulungen Korinti, i ja asum e maka i bas perpulungen enda lit piga-piga kalak si menolak kerasulen Rasul Paulus, janah enda banci mengganggu situasi i bas pebelangken Berita Si Meriah. E maka guna menjawab enda, bage pe masalah-masalah si lit bas perpulungen, ibahanna me surat enda. Alu tujun si pemena lebe, gelah perpulungen Korinti banci setia i bas pengajaren si sehat, pengajaren si sehken Rasul Paulus. Jadi, pertama, perpulungen Korinti secara umum, gelah ia setia i bas ajaren si sehat. Si peduaken, meluruskan, ya, meluruskan pengajaren-pengajaren si palsu, pengajaren-pengajaren si papak, si banci meracuni pengajaren si sehat. Si peteluken, maka perpulungen si enggo sempat terpapar piga-piga ndai, enda banci ngolihi, ipekena, ilayasi, sehingga ia banci mulihken ka ku bas pengajaren si sehat. Jadi, enda me lit piga-piga bagin engkai maka Rasul Paulus erbahan surat Korinti si peduaken enda. Alu e, perpulungen si kelengi Tuhan, maka Rasul Paulus ndahiken tugas pelayanenna, gelah alu bage maka perpulungen enda, ya, ngidah pelayanenna si mehuli enda, banci pe ia semakin setia man Dibata. I bas bahan perpulungen jabu-jabunta, pasal 6 ayat 1, maka i jenda ituriken Rasul Paulus, bagenda katana, "Kami selaku teman Tuhan erdahin mindo man bandu, gelah ola isia-siakenndu lias ate Dibata si enggo ialokenndu." Perpulungen si kelengi Tuhan, Rasul Paulus, ya, mindo perpulungen e gelah ola nia-niakan, jangan menyia-nyiakan kasih karunia Tuhan. Ya, jangan menyia-nyiakan kasih karunia Tuhan. Pertanyaanna, kai kin situhuna maksudna ola nia-niaken lias ate Dibata? Ya. Lias ate Dibata artina perdamen si bahan Yesus, perdamen si bahan Dibata arah Jesus Kristus si nggeluh mate ras keke bas si mate nari. Ya, enda me si maksudken lias ate Dibata, bahwa dalam Yesus ada keselamatan. Ya. Enda me lias ate Dibata. Ola sia-siaken kesempaten jalan yang dibuat Tuhan ini. Ya, Enda la banci sia-siaken, nina Rasul Paulus, sabap ban bage belinna keleng ate Dibata man doni enda, iberekenNa AnakNa si tonggal, gelah ola bene ise pe si tek man baNa, tapi ndatken kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin. Enda biasa sibegiken. Yohanes 3 ayat 16. Ola sia-siaken, ya. Keleng ate Tuhan e ola sia-siaken. Pertanyaanna, uga kin maksudna ola sia-siaken? Uga maksudna kita menyia-nyiakan kasih karunia Tuhan? Enda banci nampati kita, ya, i bas Markus 13 ayat 1 seh 9. Asum e ibahan Yesus perumpamaan, maka lit benih si ndabuh bas batu, tapi kentisik ngenca. Begikenna kata Dibata, begikenna jalan keselamatan, tapi kentisik ngenca tuhu atena. Maka taguti perik. Lit ka ia si ndabuh ku bas, ku dalan, ya. Maka ndabuh ku bas dalan, idah perik, panganina. Ya. Panganina, mis mate. Sabap mis pan perik. Mis buat iblis. Maka lit ka benih si ndabuh ku bas peren semak-semak. Memang bertumbuh bersama semak-semak, tapi lama-kelamaan dihimpit oleh semak e, peren-peren enda, sehingga ia enggo terkicat, lanai erbuah. Enda artina kalak si menyia-nyiaken. Ya. Si menyia-nyiaken kerna keleng ate Dibata. Atau alu kata si deban, kalak si la ndalanken kai peraten Dibata, murtad ia, la dahikenna dahin Tuhan. Enda me kalak si menyia-nyiakan, ya, perdamen si ibereken Dibata. La ndalanken si ngena ate Dibata. E maka ipindo Rasul Paulus, maka perpulungen enda ola nia-niaken, jangan menyia-nyiaken, ola mpersilahang lias ate Dibata. Lias ate Dibata. Uga kin si nimaksudken la nia-niaken, adi enggo ndai sieteh uga menyia-nyiaken, gundari uga kin si maksudken la menyia-nyiaken. Endam banci sinen ndai bas ayat 3. La pernah tondel ukur ise pe perbahan kami, gelah dahin Tuhan la tersalahken kalak. Perpulungen si kelengi Tuhan, gelah ola sia-sia kai si ibereken Dibata, nina Rasul Paulus, maka bas kita lebe, bas perpulungen Korinti e, niat ras pendahinna lebe, ya, labo erbahan kalak tersandung. Ya, tidak menjadi batu sandungan. La tondel ukur kalak. Niat lang banci kap mehuli pe siban, tondel ukur kalak banci kap bage. Ya. Tapi niat ras perbahanenta bagi Paulus enda la tondel ukur kalak. Ibahanna, niatna lebe ras sura-surana. Jadi niat ras pendahinna gua gelah kalak jore. Gua gelah aloken kalak berita perdamen. Gua gelah kalak terkelin. Ya. Nah, adi lit kalak si tondel ukurna, enggo pe mehuli niat ras pendahinta, enggo urusenna. Ya. Sabap kita tidak bisa menyuruh, melarang burung terbang dari kepala kita. Tapi kita bisa menolak burung bersarang di kepala kita. Artina, kita enggo berniat si mehuli, tapi adi salah gia pengalonken kalak, enda labo nari terukuri kita. Jadi enda si pertama, sekali nari, la tondel ukur kalak i bas pelayanenta. Si peduaken, Paulus ncidahken sada usihen si peduaken e me kap, ncidahken identitas serayan alu kerina dahinna. Enda ayat 4. Tapi i bas kerina perbahanen kami, icidahken kami maka kami si erdahin Dibata kap. Ya. Jadi, Rasul Paulus, ia pe ncidahken keteladanenna, maka la nia-niaken perdamen Tuhan e, alu ncidahken identitas dirina alu pendahin-pendahinna. Uga carana ia erdahin, ya, uga carana ia erdahin. Si pemena lebe, icidahken Paulus alu megenggeng, ya, alu megenggeng, tahan i bas penderitaan. Adi sioge kari jenda ayat 5 seh 7, lit siwah je, ya, kai e? Paulus megenggeng bas kiniseran, kepiceten, kebiaren, ipekpeki, ipenjaraken, iurup kalak, latih erdahin, la tuduh, erpuasa. Perpulungen si kelengi Tuhan, enda me Rasul Paulus megenggeng. Cuba sibayangken, sibandingken ku bas dirinta. Pernah kandu kita pekpeki kalak i bas melayani Tuhan? Pernah nge kita kelaparen? Pernah nge kita iuru-uru kalak? Pernah nge kita itulak kalak? Paulus enggo ipenjaraken pe. Jadi, cara tidak menyia-nyiakan itu megenggeng. Ya, megenggeng i bas erbage-bage persoalen. Adi kita bas dalan Tuhan, kai pe si man hadapen, maka nina megenggeng. Seterusna, icidahken Paulus alu sikap ntah pe biak nggeluh si mehuli. Kai e? E banci sinen ayat 8, 9, ya, 7, 8, 9. Paulus ncidahken pelayanenna bas kebujuren alu erlajar ntah pe pemeteh, alu saber, alu erbahan si mehuli, alu nggit isampati kesah, alu keleng ate si tuhu-tuhu, meritaken berita si tuhu-tuhu. Jadi labo hanya menggenggeng ngenca, tapi pe dengan suatu karakter, suatu tabiat, suatu biak si mehuli. Ya, waktu biak si mehuli. Jenari, i bas seterusna, Paulus tetap setia i bas melayani Tuhan, i bas erbage-bage situasi. Sabap nggeluh enda dahndu bagi nina pengerana bindu telu erpaksa-paksa. Ya, kadang ipehaga, kadang igombangi, kadang ipuji, kadang dihina, kadang erbahan si bujur tapi kita itokohi kalak. Ya, kataken kalak kita guak, padahal kita enggo bujur. Kadang kita itandai kalak, tapi kadang kita la tandai kalak. Kadang kita enggo iakap kalak mate, ya, tapi kadang akap kita nggeluh. Kadang cian te kalak, kadang meriah ka, ras terusna. Jadi selalu ada fluktuasi, pergantian musim bas kita melayani enda pe kepeken, bage nina Paulus. Tapi bas ade tetap ia setia man Dibata. Dekune lit pe la bagi ukur, tentu enda ikataken i bas Matius 15 ayat 8 nina Yesus, "Adi nembeh ate doni enda man bandu, ya, ingetlah, maka enggo leben ernembeh ate ia man bangku." Jadi kepeken adi tulus pelayanenta, walaupun kita dihina orang, sebenarnya dia menghina Tuhan, bukan menghina kita. Bage makana kita megegeh. Nah, jadi perpulungen si kelengi Tuhan, maka arah bahanta sendah, Rasul Paulus ngajuk perpulungen, ola menyia-nyiaken lias ate Tuhan, cinta kasih Tuhan. Bagaimana caranya? E me alu nggeluh la nundalken, la erbahanca tertundal, ya, la erbahanca kalak tersinggung, ya, la erbahanca kalak si deban tendel ukurna. Ya. jenari si peduaken megenggeng, ras si peteluken setia kita bas kerina warna kehidupan. Nah, enda me telu hal perpulungen si kelengi Tuhan. Nah, jenari temanta sekalenda serayan si megenggeng. Enda ikaitken ras sumber daya manusia serayan, SDM serayan. Perpulungen si kelengi Tuhan, adi minggu rebih kita ngerana soal SDM perpulungen, pengurus, sekalenda SDM serayan. Kerina serayan Tuhan, serayan Tuhan enda dahndu banci siban secara umum dua bagin. Serayan secara organisasi ntah pe kelembagaan, jabatan. Adi bas gerejanta, ya, enda me pendeta, pertua, diaken ras emeritus. Nah, enda me serayan bas gerejanta. Tapi secara panggilan am, umum, kerina kalak si tek man Tuhan Yesus adalah serayan. Nah, alu bage, tentu kerina kita enda serayan. Nah, i bas si enda me maka ola min kita menyia-nyiakan jadi serayan. Jangan pernah kita menyia-nyiakan diri kita diberikan Tuhan hak istimewa jadi serayan. Subuk pandita, pertua, diaken, subuk kerina ngawan-ngawan perpulungen, maka kita harus ngergaken kiniserayanenta. Ya, kita ngergaken kiniserayanenta. Nah, alu bage, uga carana kita maka ngasup kita mengergaken, ngergai kiniserayanenta? Enda me ndai si pertama, ya, la sibahan tendel ukur kalak. Jadi kita tidak menjadi batu sandungan. Itu mulai dari niatlah. Ya, sebab kita semua juga manusia yang nggak sempurna. Tapi niat kita dan tujuan kita haruslah jangan membuat batu sandungan bagi orang lain. Ola tendel ukur kalak. Ya, enda si pemena. Ya, jadi si peduaken, maka banci kita jadi serayan si megenggeng enda ndai, ya, tahan kita i bas menghadapi erbage-bage situasi. Erkiteken kai? Kita paham, kita tahu apa upah kita. Kita tahu apa yang akan kita terima. Ya, selaku kita serayan si setia. Nah, e maka megenggeng. E maka Rasul Paulus i bas Pilipi 1 ayat 21, ikatakenna, "Man bangku nggeluh e me Kristus, mate reh untungna." E kap adi kalak serayan yang sudah mengerti apa itu serayan, apa itu yang harus dia terima dari Tuhan oleh karena pengorbanannya. Nah, alu bage perpulungen si kelengi Tuhan, maka si pertama lebe kita kerina serayan, maka siergakenlah tugas panggilen si enggo kita itangkuhken rikutken liturgi mbarenda. Maka kita mbabai perpulungen guna ndahiken kai si ngena ate Dibata, teri tugas gereja. Nah, enda me situhuna kita ijembaken. Syarat maka banci kita bage, adi bas bimbingenta lit kap kami enda si mejile si perlu iogeken kami. Nina John Wesley, "Berikan kepada saya 100 pengkhotbah yang tidak gentar terhadap apa pun, kecuali terhadap dosa, dan yang tidak merindukan apa pun, kecuali merindukan Allah, serta saya tidak peduli apakah mereka pendeta, vikaris, detaser, yang berkecimpung dalam dunia teologi, pertua, diaken, orang awam. Karena orang-orang semacam itulah, itu sajalah yang akan menggoncangkan pintu neraka dan mendirikan kerajaan Allah di dunia." Dua syaratna nina, la peduli mau pendeta atau awam, pertua, diaken atau awam. Kai e? Mbiar ia man dosa, metedeh ia man Dibata. Jadi kuakap, enda pe kita kerina serayan Tuhan, subuk secara lembaga, secara jabatan bage pe bas perpulungen e, mbiarlah kita erbahan dosa, bagi lit ning kalak, "Janganlah kamu atau takutlah kamu berbuat dosa seolah-olah besok engkau akan mati," me bage nina. "Dan lakukanlah yang baik, lakukanlah si mehuli, seolah-olah kita besok meninggal." Tapi mari kita membuat suatu pekerjaan-pekerjaan yang baik juga, seolah-olah kita banyak akan membuat kebaikan di dunia ini. Jadi, kap kami endam kita sebagai serayan kerina, gelah ola sisia-siaken kepercayan Tuhan man banta, iendeskenNa dahin man banta, enda sipergunaken alu mehuli. Alu erdahin tutus, la siban tendel menjadi batu sandungen man kalak, tapi mari ras-ras kita berusaha asa gegeh ras kemampuan teret, megenggeng kita. Kai dahin si enggo dahiken Tuhan e, sidahiken rikut ras kemampuanta. Maka alu bage, perpulungen si kelengi Tuhan, enda kerina banci jadi saluren berkat Tuhan, cara Tuhan guna mbabai perpulungen enda semakin dewasa, semakin merasakan cinta kasih Tuhan. Jadi kap kami enda kerina. Terakhir, tentu man bandu perpulungen pe kerina, enda pe sanga penangkuhen serayan Tuhan pe lit kang marenda adapken kang ku bas perpulungen. Gelah si toto, si tumpak-tumpak. Labo lit nina je gelah si cekuraki, gelah si cilongkangi, gelah si kita mendendam atau mencari-cari kekurangan, la lit kataken bage. Nah, pertanyaanna, gua kita sedekah enda notoken serayan Tuhan si lit bas sektorta, runggunta, bahkan doni enda, la hanya gerejanta pe. Ya, enda kap kami perlu ras-ras kita kerina. Saat mencari-cari kesalahan, ya, enda ise pe banci darami kesalahanna. Sangat mudah mencari kesalahan orang lain. Hanya dengan 5 menit saja kita berbicara dengan seseorang, mungkin kita sudah tahu apa kelemahannya. Tapi bas minggu sekali enda kita iajari, gelah serayanta megenggeng. Adi perpulungen e meherga akapna serayan, mehamat ia man serayan, totokenna hamatina serayan, yakin kita kurang-kurang pe gegehna banci ia megegeh. Tapi megegeh pe serayan e, semangat pe ia, tapi tarik-tarik rusur je rusur, darami rusur kesalahenna, si megegeh e pe banci ia melempem. Maka la banci lang kita harus saling menopang. Paulus pe perlu totoken, apai kai kami serayan-serayan si bagenda rupa me bage, tentu jauh lebih lagi perlu ditopang lagi. Gelah alu bage maka lit suatu kemajuan baik bas serayan, bage pe bas perpulungen, alu bage terpuji gelar Dibata i bas kita kerina, ada peningkatan sukacita, berkat-berkat, pasu-pasu i bas runggunta enda, i bas sektorta, bahkan i bas jabunta. Enda me si banci peseh kami, Tuhan Yesus memberkati, semoga serayan-serayan Tuhan kerina megenggeng semangat tetap i bas melayani, perpulungen pe malem ka atena, erkiteken serayan-serayanna pe banci ka idukungna, banci ka mereken pencerahan man bana. Ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, kami ingetkenndu gelah ola nia-niaken kerna kekelengenndu lias atendu man kami kerina subuk sebagai serayan, bage pe nandangi perpulungenndu. E maka ajarindu kami gelah tugas panggilen si enggo endeskenndu, si enggo ampekenndu man kami, meherga kap kami, dahiken kami enda alu mehuli. Janah arah si enda kerina gerejandu pe banci reh ulina pelayanenna. I bas AnakNdu Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, maka seh paksana i bas perpulungen jabu-jabunta, siendesken persembahenta man Tuhan alu ras kita rende, i bas Kitab Ende-enden 297 ayat 1 ras ayat si peduaken. E maka seh paksana kita ku bas pertoton kerna persembahen ras doa syafaat. Ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, bujur endesken kami man bandu arah persembahen kami i bas perpulungen jabu-jabu bas paksa enda. Pasu-pasundu persembahen kami, Tuhan, dingen bahan gerejandu ngasup makekenca guna menopang dahin pelayanen i tengah-tengah gerejandu. Bapa si ni Surga, bage pe ertoto kami man bandu secara khusus kerina serayan-serayan Tuhan, subuk pendeta, pertua, diaken, emeritus, si lit i bas sektor kami, runggun kami, bage pe i bas GBKP enda. Kam tetap si masu-masu ia, gelah ngasup ia ndahiken tugas ras tanggung jawabna. Megenggeng ia, Tuhan, i bas ndahikenca. Imuliakenna Kam, asa ngasup gegeh ras ukurna lit. Pasu-pasundu ia, kesehatenna, kerina isi jabuna, dahin-dahinna pasu-pasundu. Gelah ola tendel ukurna guna ndahiken dahinndu. Tapi i bas masu-masundu si mehuli, ergiah-giah tetap ukurna, ras isi jabuna guna melayani Tuhan. Bage pe ertoto kami kerna kerina perpulungenndu, gelah banci pe terus meherga akapna serayanndu, bukti ia meherga akapna nandangi Tuhan. Gelah itumpak-tumpakna serayan Tuhan arah sikap nggeluh, arah kehamatenna nandangi serayanndu. Pasu-pasundu pe kerina perpulungenndu, i bas kesehatenna, i bas perekonominna, i bas pendahinna, Kam masu-masusa kerina. Terlebih kekelengen kami, si lit i bas pemulihen kesehaten pe, enda kerina totoken kami, gelah lampas min ia sehat ras mejuah-juah. Si perlukenna, o Bapa, i bas geluhna, Tuhanlah si ncukupkenca pe. La kami lupa notoken bangsa ras negara kami pe, pemimpin-pemimpin kami, terlebih i bas masa-masa sulit enda, erkiteken dampak pandemi COVID-19 si berdampak ku bas erbage-bage lini kegeluhen. O Tuhan, bahan pemimpin kami bijaksana, idukung kerina masyarakat alu kesadaren kami masing-masing, i bas menjaga protokol kesehatan, i bas kami ndahiken dahin kami alu mehuli, i bas kami ngikuti aturen-aturen si lit. Kami erpengarapen gelah bangsa kami pulah i bas situasi sulit enda. Bagenda me pengarapen kami kerina, kerina kami ras isi jabu kami, si lit pergumulen-pergumulenna Tuhan campur tan, gelah pulah kami bas pergumulen e. Kai si kurang bas kegeluhen kami, Tuhan, Kam si ncukupisa. Enda me pertoton kami, Kam dage si menyempurnakenca, sabap reh kami arah AnakNdu Jesus Kristus, si enggo ngajari kita pertoton Tuhan, nintalah ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min. Reh min kinirajanNdu. Sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi ulangilah kami duri si jahat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Gundari seh me kita ku bas pertanyaan bahan perpulungen jabu-jabuta sendah. Emkap lit dua pertanyaan. Si pertama, kai-kai saja si jadi perbeben Rasul Paulus selaku serayan Tuhan, ras kai saja si jadi usihen man banta arah pelayanenna? Si peduaken, dukungen kai saja si banci sisehken man pertua diaken i bas sektorta nari? Gundari sibegiken penjelasen arah panditata nari. Perpulungen si kelengi Tuhan, seh me paksana kita guna megiken jawapen penungkunen si enggo ndai isehken kemahen Tuhan, mewakili sektor dua ndai. Si pemena, kai saja si jadi perbeben Rasul Paulus selaku serayan Tuhan, ras kai si jadi usihen man banta arah pelayanenna, enda ndai si pemena. Maka arahken bahanta ndai, perbeben Rasul Paulus selaku serayan Tuhan, enda ndai lit kiniseran. Kiniseran enda lit siwah, ya. Kiniseran enda ndai lit siwah bagin. Enda banci kari sinen i bas ayat 4, 5, ya, 6, banci je sidah. Kai e? Kiniseran e, kepiceten, kebiaren, ipekpeki, ipenjaraken, iurup kalak, latih erdahin, la tunduh erpuasa. Bandingken me kandu ku kita, ua me kandu kira-kira perbandingen ras kai si hadapi kita i bas selaku serayan. Ya. Jadi enda me piga-piga si banci sidah, lenga ka kari terus ku teruh. Bage pe secara moral, ya, secara biak, uga ia harus njemak kinitekenna alu perbahanen. Ya, alu perbahanen si mehuli, kebujuren, kebenaren, man jagan. Pengerana man jagan. Nah, enda me situhuna. Jadi labo ntabeh kadang-kadang, enggo nembeh ateta ngenen kalak, tapi sisakken ateta man tahan. Aduh, pe kap kiniseran nge. Erbalas ateta man kalak, tapi ola nina Tuhan man jagan. Aduh, latih ka pe. Ya, enda me Paulus. Penjaraken, la salahna penjaraken. Uru-uru kalak, benteri kalak. Ya, kuakap enda luar biasa, ya. Enda me, jadi engkai maka perlu enda sinen, sirenungken? Ya, gelah enda banci jadi pelajaran man banta. Kai pe kap lenga bo aku dibandingken ras Paulus ateta. Ka semangat kita melayani. Paulus SSA, setia sampai akhir. Jadi, kita enda pe bagelah. Walau kadang-kadang kita terjatuh, tapi mislah bangkit lagi. Ya, bangkit lagi. Jadi semangat kita. Jadi, adi bandingken kiniseran Paulus ras kita, ya tentu erbahanca kita semakin semangat, ya. Gelah kita pe lebih mampu erbahan si mehuli. Kap kami enda me si perlu ka si usih bas Paulus nari, bas megenggeng ia enda ngalaken kiniseran-kiniseran. Jadi, enda si nomor sada ya, perbeben-perbeben enda enggo jelas. Adi bandingken ras kita, tentu kai pe kita labo adi bandingken ras Paulus. Si peduaken, dukungen kai saja si banci sisehken man pertua diaken, la ka man pendeta nina. Man pertua diaken. La ka man emeritus pe nina ka. Man pertua diaken, tapi kuakap enda termasuk emeritus. Ya. Maka sesuai ras nai, i bas liturginta pe, ihadapken pertua diaken man perpulungen, enda menjadi pertanyaan man banta. Gelah totokenndu ras tumpak-tumpakndu ia, i bas ia ndahiken dahinna. Pertanyaanna, kita kerina serayan bage pe perpulungen, sabap bagi aku pendeta sekaligus perpulungen. Serayan si deban pe, kam serayan sekaligus perpulungen. Piga kali kita notoken temanta, me bage. Serayan enda, piga kali sitotoken. Aku ngidah bagenda. Sekali saja sitotoken serayan e, adi sipinjam istilah kalak ah, lit nge pahalana man banta. Piga kali kam nunggu sitotoken serayan? Adi kita notoken serayan, yakinlah kam, kita nginget Tuhan, dahin Tuhan, me bage. Semakin banyak kita notoken pertua diaken atau serayan, yakinlah kita, semakin banyak itu berkat yang dikasih Tuhan kepada kita. Tapi bukan judi loh. Ini bukan tikam-tikaman ini. Tapi dari hati yang tulus, yakinlah kam. E maka, kai si banci siban totoken? E maka tumpak-tumpak, tumpak-tumpak kai artina? PJJ kita arahken YouTube na kai kirimna, PJJ kita. Enda ka kin lit si man sampaten nina, ise kita si mampu nina sampat sampati. Lit diakonia bayari, bayari. La kam sere. Kita lenga bo pekpeki, lenga penjaraken kita. Hanya bage-bage denga kita. Em sekali enda kita iajari kerina gelah kita enda kerina banci mendukung dahin Tuhan. Lang pertua diaken pandita piga kandungen celu yang ngasup. Ia pe cari makan ka di pertua diaken. Cari makan ka, malika masalahna, bas kantorna masalahna, enda masalahna, melala masalahna. Jadi ola ka kita hanya menuntut saja, tapi mari sidukung ka ia kerina. Nah, enda me si banci peseh kami, semoga kita semakin mampu menghargai serayanta, dan percayalah, saat kita menghargai serayan, berkat Tuhan juga akan dilimpahkan bagi kita semua. Sibar em, bujur ras mejuah-juah kita kerina.